Salut les gars, aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo pour Kevin RP. Aujourd'hui un, on va faire un parcours où on ne doit pas toucher le sol dans Brookhaven RP. C'est parti, n'hésitez pas à valider mon skin d'abord. De toute façon j'ai fait une vidéo dessus, allez voir si vous ne l'avez pas encore vu. C'est parti, et si je tombe plus de 10 fois, je donne des Robux à une abonnée quand j'en aurai. C'est-à-dire bientôt, parce que je vais bientôt en avoir des Robux. Enfin, donc c'est parti. On va commencer du lac house pour aller à la fontaine. Donc on va se téléporter. C'est simple. On va du coup au lac house. Et du coup prochainement il y aura beaucoup plus de vidéos qu'avant. Désolée pour les bruits parasites. Normalement il n'y en a pas, c'est juste des voitures que vous entendez. Car je suis près de la porte d'entrée de ma maison. Bref, c'est parti. C'est parti. Le défi commence maintenant. Donc déjà, j'ai une idée. C'est de mettre plein de canapés et de sauter en fait. Ça va nous créer un chemin. Bon, là, je suis tombée plus que 6 vies, je crois. On a déjà fait un grand passage de canapé. Donc là, on va tous les enlever. Faire la même chose. On avance, ça va. J'espère qu'on va arriver à un défi. Bon, plus que 3 vies. Plus que, 5 vies. Ah bah non, vu qu'on était 10. Du coup, ça fait 7 vies. Bien sûr, quand je saute, ça compte pas. Parce que bah, pour Kevin, c'est pas si réaliste que ça. Donc, waouh, on a mis beaucoup de canapés. Hop, hop, on les enlève. Après, celui-là là-bas. Faire la même chose ici. Bon, bah, plus que 4 vies du coup. Non, 6 vies, pardon. Faut pas que je m'en enlève. Parce que sinon, ça va être problématique. Donc, oula. Bref, wesh, il veut pas te mettre là le truc. C'est bon. N'hésitez pas, et si vous voulez dans les commentaires, je pourrais faire des vidéos avec vous sur Brookhaven, Thierry, ça me dérange vraiment pas. Donc si vous voulez, n'hésitez pas à vous abonner et peut-être que vous serez choisi si je tombe sur la vidéo. Bref. J'espère que là j'ai pas tombé parce que c'est un peu étroit. Voilà. On y arrive. C'est un peu long. Donc c'est sûr que ce challenge il va être très long. Et voilà. Oula. Ah bah maintenant j'ai 5 vies. 5 vies. Sans même pas le sans faire exprès. Attendez, je vais juste enlever les canapés. Juste enlever. Le sol du métro compte pas normalement. Pas un vrai sol. C'est pas du sol. Voilà quoi, le naturel. Donc on va aller ici. Enfin, j'ai le métro pour
pas, mais j'ai pas triché. Je suis pas allée directement à la fontaine, sinon ça envolé. Enfin, n'allait pas la peine. Donc du coup là, on va faire ma petite idée. On va aller dans la marche. On va prendre la marche qui fait voler. Comme ça, bah, on va normalement. Juste que quand on va s'arrêter, bah, on va s'arrêter au bon moment. Bien sûr, là, je touche pas le sol, juste qu'il y a de la neige. Du coup, ça fait que je touche le sol. Donc là, on va s'arrêter parce que bah, ça fait trop longtemps que on a ça, mais il faut que je m'arrête au bon moment. On va stop. Je me suis arrêtée ici. J'espère que bon, j'ai bien fait de m'arrêter là parce que fallait que je m'arrête à un moment donné. Bref. Maintenant, comment on va faire? Déjà, on va monter sur quelque chose comme ça, bah, on aura déjà quelque chose pour avancer. Donc déjà bien, on va prendre une échelle. Voilà, bon. Je sais pas si on peut monter à l'arbre. Ah non, on peut pas monter à l'arbre. Oups, plus que 4 vies. 4 vies maintenant les abonnés. J'ai plus que 4 vies. Ah, faut vraiment que je ne tombe plus. Bon bah, ce que je vais faire, c'est que je vais continuer avec plein d'objets à faire un chemin. Bon. On n'est pas sorti de l'auberge. Moi, je vous le dis. Ça va être très long. Ça, c'est sûr. Hop, hop, hop. J'ai 3 vies. Ça peut pas être utilisé dans la rue. Alors là, qu'est-ce qu'on va faire? Je sais pas du tout comment on va faire. Au pire, sinon, j'ai une petite idée. Ah, j'essaie. On va aller se téléporter. Et voilà, de la fontaine. Ah oui, non, plus que 2 vies. Sérieux, j'ai plus de vies à les abonnés. Je crois, mais attendez, c'est moi qui veux. Voilà, ça forme. Plus que 2 vies les abonnés, c'est hard. Voilà. Voilà, non, il a bloqué son véhicule. Elle ou il a bloqué son véhicule. J'espère que si tu regardes cette vidéo, pourquoi t'as bloqué son véhicule? Pourquoi tu l'as fait en fait? Pourquoi tu l'as bloqué? Oh purée, je vais jamais réussir à aller là-bas avec une échelle. Sérieusement. Je sais pas comment on va faire. Faut pas utiliser de véhicule. Enfin si, mais faudrait qu'il soit garé au bon endroit. Et là il est hyper loin. On va utiliser une chaise. Ouf. Et maintenant, on peut aller à la fontaine. Super. Et voilà, on a réussi le défi. N'hésitez pas à écrire dans les commentaires si j'ai réussi le défi. Moi, je dis que oui. C'était compliqué parce que bah il y avait beaucoup de fois où tu pouvais pas utiliser les objets. Du coup, bah fallait trouver une autre solution. En tout cas, j'ai adoré la vidéo. N'hésitez pas à liker, abonnez-vous et n'hésitez pas à liker, commenter et abonner, activer la petite cloche de notification. Et je vous dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Bisous, bisous. J'espère que vous avez kiffé.